Hallelujah. All the dead that are in there, grace open wide to set captives free, and those who are roaming the earth, hallelujah, rise to meet them. Abraham's seed, praise God, and the sands of the sea. Amen. Thank you, Jesus. Creation, give up. Amen. All the dead that are in there, graves open wide to set captives free. Praise the Lord. And those who are roaming the earth rise to meet them. Abraham's seed, hallelujah, and the sands of the sea. These are they who have come out of great tribulation. They have washed their robe in the blood of the Lamb. They have gone through much sorrow into great tribulation. They redeemed by the blood of the Lamb. Hallelujah. These are they who have come out, hallelujah, of great tribulation. They have washed their robe in the blood of the Lamb. They have come through much sorrows into great tribulation. They redeemed by the blood of. Sing it one more time. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, Lord. Hallelujah. These are they who have come. Amen. Father, we thank you for your presence. Hallelujah. We thank you for your grace and your mercy. Thank you, Lord. As we sing and celebrate your faithfulness, we honor and we adore you tonight. As we come, Lord, to share your word, yes, we ask, Father God, for the help of your Holy Spirit. Amen. To the saints, to the body of Christ. Amen. Father, it's not our word, it's your word. Let thy kingdom come, let your will be done. Hallelujah. As it is in heaven, as it is on earth.
Father, we ask in the name of Jesus, whoever listens and obey your word, bless them tonight. Whamanuia le tua i o tangata le nei fiafi. Mātou langi le pese le tua, mātou te whaaftai ai le li e lau whaolatanga. Amen. Le wha moe ola wa umana e tāpena ina mo i mātou o āti ngā o awhai ngā tā o awhawhi tāuli e o mai. Mātou te le wha vai ai a wa umana whaatawina i mātou i toto le tama i mamoe. Amen. Pe whaatinga ina i mātou le li e, masaua ina i mātou ona o lo lava whinangalu. Mātou sauni le tua e wheiloa i maoi, le mālo wa umana e tāpena ina mo i mātou. Whamanuia iso mātou atu no pele o Samoa. Whamanuia i au no ngā lulue o le tala le lei. Whamanuia le tua le nea fiafi. Le lea atu lau upu i lunga o le ea. Upenga te whailangi. So se maota ma so se lawa. Wha atoa e oe le tua le ngā luenga au na le nei pō. Tō maulau whaunga. Tō maulevi inga i a te oe. Ono Yesu wala toi le ma o te tālo i le nea fiafi. Amen. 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 Ia, mo le atu le whamalo i lau sunga le. Whatonu ia po lau sunga fo i le whaifau, mai koreta, a wa fo i leo mai ana e sangina le lupe mua. O le vi inga lava le i le atu o le whapolo fo i ma le whasangi. Ia, e mo le atu le nganga le whaftai ia Samoa. Ve yolo leo fai masui ma o nei sunga le fatonu e mai se fo ilo fatawa ia e matou te fatu lima tuai ma fatalo fatu i lau fasausaunga mamalu lau tapu inga mamalu Samoa e faftai lava i le tua ia o le fo mo le ava noa tatou to fero iai o le vi inga mal faftai le i le tua ia e fafelo ia tu i le au fainga luenga le tua fa malo lava le fai o le faiva fa malo i o tau faiva o tau faia pea a e manu au a lava Samoa ia moa tai au fa talo fatu foi i le paia mal mamalu o Samoa tupu mona tamali ia o mawhai o na mau maili nei 𝚟𝚘𝚙𝚎 ia e maise foi falitua matausi ia o mamalu o le tatou nu tamama te ngā mātutua malo lo to fai a pele faiva i mota malawa tapuai Samoa a walu foi faiva Amen. Wanga luenga e tau se o tatou wainga pa anga masani al tatou 𝚟𝚘𝚙𝚢 se uso se tua fine po felawa se meo e maua mai aile nei 𝚟𝚘𝚙𝚢 ia mātou te whatalo fatu le swafa man malo Yesu Kristo o le tatou 𝚟𝚘𝚙𝚢 i olo au alatu pele au nanga le Global Kingdom TV Amen. ia sungfua ma solulu ia ona ua aso malo lo fo ila sungfua taruai ia sa misi ai tatou 𝚟𝚘𝚙𝚢 ai o te pule o le e fua tua ia te oele tatou 𝚟𝚘𝚙𝚢 Amen. a faila ia te oele utuspa ia o le tatou mata upu o le mata upu luas fu malvalu ne o tatou ia o le muamua no fo inga tupu ia a wa fo le tatou fa so le nei fiafi Praise the Lord. O le tatou mata upu o le kele yo mea o ngana i tonu langa le wala talata i le fai unga o le muamua le no fo inga tupu e kele langi mele i te tonu i e te tau ana tatou wawa ai ai le taua taua o le sona ia maua mai ai tonu i le tatou mata upu lea amen o le mata upu lea luas fu malvalu mataulia o le alava e plan le tapenaina e tavita o le malumalu Amen. amen mai o le tapenaina fo i e tavita o le malumalu pei o loo whaailoa mai ai le tangata o loo mawhai o na sāwa mali ma le atua Hallelujah. in fellowship e a lau sa wali nei e fiafi ai Amen. po a mai fo lau sa wali o e whai paanga ma le atua e te sa wali ai ia pei e whapena se ata o le mea o loo whaailoa mai e tā vita o loo
o se tangata o lo sava vali ma le atua in fellowship. Amen. O le tāpena penanga lea e tāwita. E le ngata o le malu. A o le uina o le nofo ali i ilo nātali. Amen. Amen. A kako kua ia Mose pasta. I le taimi na whai eile tua ia Mose e whai se tāpenako. Pe whai se whalewhita whai. E tuu ai lea le mamalu le tua. Hallelujah. Ile e soto e luas fuma le ono, lona whai upu mua. Whai mai, na whai le tua ia Mose, e whai se whale wheta whai, ina ia mawhai ona o waru atu o te dwell amongst my people. Amen. Amen. E whapea umale me le whai e tā vita. Amen. Hallelujah. Ole tā ua i ole mele nga whai e Mose, nga umalonga whai le tua ia Mose, alulua Mose whai le whai wheta whai. Ole tā pena ina fo ila e Mose ole whai wheta whai. E whai loa mai ai, o Mose o stangata o lae sāwa vali ma le tua in fellowship. Amen. Amen. Pe o lae whai loa mai ai, e peia ole mele whai e tā vita. Amen. Tā pena ina. Amen. E mai lava lai le taimi o Mose. E o mai le taimi o Tāvita. Nga mali alfina ngalo le tua e alua lua ili tonga vau ilea. Ili whare ie. Amen. Amen. Mai lava le taimi le o Mose. Praise E o mai lava ia Tāvita. Mai o le tae au fo ina le sa tilo ia Tāvita. Amen. Pei ele i ai mawhauwhaunga o Tāvita. Ai le o tātou titolo atu ile structure o le mea atoa. E kukusa le lei al mele whai ka vika. Ma le mele whai Mose. But ai ese awala. Amen. Amen. Na wha atonu ele atua Mose. E whau se whale wheta whai e tuu ai tonu lea le mamalu o le atua le atola au le whengainga. Amen. A o ka vika. Pei whalene mana o tā vita e whau se mea ina ua tau nuu tā vita i le mea mautu. Ole winga na ole mata upu lea luas fulu malvanu. Ole tai au lea ole atu la i ei tā vita i lumo le nuu. Amen. Amen. Ole fasili. Ole al menga whelo lua i ei mawhi ole atua i te tonu ole whale i. Aisea. Ona ole tai au lea e tala noa ile mata upu luas fulu malvanu. Awa ua tau nuu le atola au le whengainga i le mea na mana o ile tua. Amen. Amen. Ole tai au lea ua kusa ole tai au lea o lea ua official ai lea le vala aua tavita i le tua. Hallelujah. Ua official, aisea. Langa le ua tū tavita i lumo le nuu. Amen. O tai au e tai afe, o tai au e tai toa selau, o tai au o sili, o atali i o Tāvita, o na tautua ia ile maota o Tāvita. O ila tau umai na whapoto mai le tupu o Tāvita, ona o le tai au lea. Praise God. Amen. Yo voi kako sa mo e kai au o le ngal me kia e se le taua ia tātou tai au ai o le kai au fo ilia e taua ia Tāvita. It is the first time o official ai le tu Tāvita i lumo tangata. Amen. Ma fa ai loa le mafuanga ma le mea sai le loto Tāvita. Amen. Ai o le kai au lea le fai mai o official, everyone is there. E o lava ilo Natali o Solomona. Amen. Ai, o tai au lea na whaatari lea tua sei umalea le vala awina o Tāvita. Wa ai o le la umal soifua o Tāvita. A lea whako o le tai au lea e mwhai e o kuka vikai. Ai sea, langa o le tai au e tā ua i lea tua. Amen. Makau lea o le tai au lea na promise ai lea tua i a Tāvita i lana nofua inga e o le whaavavau. Hallelujah. Amen. Mana tua. Ai le i o Tāvita i le tūlanga le o iai. Sai ei Tāvita i le pāma moi.
Amen. Ia ka ko mangkua. Langa o sa walinga lea tawita. Le o mai le tai au muli leo tawita. Praise the Lord. Ole malu lea ua ta pena ia iso le mona male nu. E mawhai ei ona moli mawina le mamalu o le tua. O le mea ngā lai mana o i tawita. Amen. Amen. Ai, o se awa noa fo i lea, e tā ua lea, e fellowship ai lea tua malona. Nu. Maona tangata. Praise the Lord. E whai tau wina le e soto e whāsi fulu o lona whai upu e tolu fulu mai tolu. Inga ua uma o na whai e mose le whale whitawha. Ona whaatuina leo le paesi o si o ai le whale whitawha i ma le whata whai taulanga. O ngā tuu leo i e pui le whai tutu au le loto a. Ua wha uma i le ngā luenga. Le ua uma le ngā luenga. E whai mai le whai upu e lus e tōsu mal wha. E umatu le ngā luenga. Ai vai ku mose. Ua tumu le whale whitawha i le hao. Amen. Ua whio mai le li. Mata, o whai upu e tōsu mal tolu lenga wha uma i le whale whitawha. Ai tōsu fulu mal wha. Ai mai vai atu mose. Ua uwhitia lea o le whale whitawha i. O le wha potu potonga. I le hao. I guess e tasi le mea na mana o i tawita. Amen. Whai mai ua tumu fo i le malu i lea, i le pupula o le li. Hallelujah. Leu tata no le whalwhitawha. Whai mai ua tumu lea, i le pupula o le li. E o olawa ia mose, na musu mo se alu tu tonu. O le whalwhitawha. Yeah. E whaapea umalawa lea nganga lea o le taia o lea o le atula i e tawita. Amen. E le ngata e tūla i tawita i lunga o le nu. E tūla i lunga Solomona. E whai mai whai tau. A olo o iai fo i le sila whanga mamalu o le atua i le mea lea. Ia le li. Whai mai olo o iai fo i le atua i le mea lea. Le la whai. Ei sea. Langa o le atua o le director. Amen. I le whai upu mua la se i o i le valu. O le atatou whai tauina. Ngar paua ngar kako whai upu whai tau. Mua e o i le whai upu e valu. Tatou whai tau whaatasi ai maoe. Ua whaapotoina e tā vita o li i uma o Israelu i Jerusalema. O li o i tu ainga. Ma li o vaenga ma au na i le tupu. Ma li o tau to afe. Ma li o tai to se lau. Ma li o leo o loa uma ma lafu o le tupu. Ma ona atali ma au na sili. Ma tangata malolosi. A toa ma toa malolosi uma. Ona tula i atu ai lea o le tupu o tā vita. Ma ua whape atu. O soi. Ma lo nuu. Whaalongolongo maia i a te au. Sailo loto e whaia se whale e tu mawai le atola au o le whiangainga alele. O le mea e tu wai a au o lota tau o tua. Uma foi ona o sauni e whai ai. A ua whetalai mai le atua i a te au. E te le whaia se whale mo lo ingoa. A wa oe o le tangata whai taua. Ma ua e wha malangina totu. Na filifilia au e le atua o Israelu ai le ainga uma lo tama. E whai matupu o Israelu e wha vavau. A ua filifilia iuta e whai mali. Ua filifilia le ainga o lo tama i le ainga o iuta. Ma ua finangalo mai a te au i a tali o lo tama. E whai matupu o Israelu uma. Ua filifilia fo i Solomona lo ua tali ai lo ua tali uma. A ua fo ina mai ia te au e le li o tali e to tele. E nofo ai i le nofo ali i o le malo o Iova. E pule ia Israelu. Ua fetalai mai fo i o ia te au. O Solomona lo ua tali.
e whaia e ia lo whale mo o lotoa. A wau whiwhilia o ia e au e whai mo ua tari. O au fo e whai mona tamā. O te whatu mauina fo i lona mālo i le whāwawau. Pe a whai na te whamalosi e whai a upolo a inga. Ma au whamasinonga. E pei o na whai i le aso nei. O le nei, o te whai atu i ate o tau i luma o Israelu uma. O le whapotopotonga a Iowa. O whafonga mai fo i lola tātou atua. Ia o tau tausi, masa ili polo inga uma a Iowa. Lo o tau atua. Ina ia whai pea mo o tau le nei nu le lei. Ma tau atu, ma tofu o au tau whanau. E whaavavau. Pe a mawai atu o tau. Amene. O le kai au lea. Kai au le wakula i e tawita ang. Amen. O le tula i e tawita e address le nu. Yeah. Nga sila fia le tua. Amen. A le whai mai i tuspa ia. O lo i ai fo i le mamalu le tua i. Amen. Amen. Awa o lea ua lama i u le soifua o tawita. Po e mwhai ona o whape atu. Ua o ile taimi ua mailo na wala awina. Amen. Ua o ile taimi e mailo na wala awina po lana calling. O le ale calling a tawita, o le taitaina, o le nuku o le tua. Amen. O le taitaina, o le nuku o le tua. Eo o mai i le tūlanga lea ua iai i le taiao lea. Alleluia. Eo o mai i le tūlanga lea ua iai tawita i le taiao lea. O le ka ua i le taiao lea. Because o se taiao e matautia ia Israelu. Alleluia. Lea ua iai le nofua inga, o le nofua inga i tutonu o le ainga o tawita. Whai mai eo o le whaavavau. Amen. Ua tātou mori mawina uma e ala mai isi me tā upu ia sa tātou tana no ai. Praise the Lord. O le kai au lalia. Ia. Tai au fu yo Samoa e se le mangaia. Whalongolongo. A tātou whalongolongo i le au fueloloa au politoa. Whale polu foi po o le usonga i atu muampu le a tātou whalongolongo nge i oka. Ia. Se makau kia a pasta. Ia. Makau kia le fufonga le lei a. O le mea lofa. Amen. Le mea lofa o ave i a te i la tau. Au a upu whaia a sio tātou o tunu. Amene. A le kai ao le ngakula i e kawi. Ka whai mai ua tū lai li tamaro. O le upu mua kawi ka whai mai. O u soe. Amen. Malo nu. This is addressing the people. O le address leo tawita o acknowledge ai i ai. I tangata whai mai. O uso. Malo nu. O le mea mua nga pa i ai tawita i pasta. O le mea sailo na loto. Mi eleli. O le mea sailo na loto o le ale mea. Whai mai. La ua tau e tawita le nu. Sailo loto o te whaia, te mana e whaise me e fio i le atua. Amen. Se mea tu mau e fio i le mamalu le atua. Le ufa makala uma e tawita mea nei. Ina ia i loa le nu. In other words, o koe upu ia ka vika, o le appeal tawita le nu. Ona o lona atali. Amen. Yeah. Ko rio o solmo ngai le o se. O lae u ili mo tawita le taimi le na whai e tawita le nu. Ia le plan. Yeah. Plan o lea. O le malman. Praise the Ele Lord. iloa ka vika, e solmona. Ele o lae u ili mo o tawita le plan. O le blueprint. Yeah. Le whaunga o le malman. Ai inga ua address e tawita le nu. Nga makua whai le leia ka vika fifa le addressing o nu. Ai se a. Lai mafa whaunga na tali. Amen. Ai o se mele anga, le ai, o le mele lei. Langa,
ele fa pe o longa kali ele o ile tu ale o manga address ta vita tanga ta no fu pe umma ia o solomonga amen amen o nga umma longa address ta vita me sailo na loto ta o ye mal mafu anga tanga langa o yo tanga tau wa fa maling toto so lo mal tala ta vita fa mai o solomonga fo amen lo wa tali leu fa solo leu fa solo nga mua fai kala le ka vika so o ngo fo fa ko fa il tala ta vita ma solomonga fo lo wa tali e fa winga le man this is the first time u fa lo ngo nga ka u fa ya ku ka vika sai lo ngalo kol mere amen pastor ai ka kile yo i se me ki fi pa ya Maro fa so amen ia le tu nei vai ngo le fiafi se male ta o le vai nga le o ta ai past yang ai fai asi ba ale fo yo le o le ta au le o amen amen le o tu la i ta vita ma le o se ta au le bon tu poina na fo i amen il tala fa solo pito no fo inga ta vita langa le o silafia mai tato ele i fina ngano le to e fai ta vita le fangis a tato wa ai fo i le 𝚘𝚘 le los fu marval o polo inga ta vita ya solo monalo na tali fa ta seila male nu il fai ngor man e so eles ka mai kai au na tai au le past pe ia na sau no ia o tai au tasi le tai au fai tau lia le anga le tai au le o fa poto ina ye ta vita le ngato li uma ele ngata ile o au na o taito afi ma li e o taito se lau ma li e leo i o loa amen o i lato umo e au na i lafu o tupu ma ona tali au na sili amen fatasi mtangata malulos amen eva aile ia tangata totoa amen ifea i Jerusalema amen gea lau sole kai lo fule fongo le nga uma ko le tali malo so tato watu no pe mo wata ya ole amen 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 o se tai au na matua i maualunga o se tai au na matua i amen amen lausi la fia i fo il no fo inga tavita le anga leua o le la apolo ia 𝚘𝚘 i lo natali malenu i le whainga o le malu i le mea i fina ngalo i ai le atua. Tai pe ala le vaenga i lusu mo le fitu le sa tato whaaso e fo le vaso le teni. Le leite le whaatulanga ina e tā vita o au mai lato umo e ngā lulua i le department ma le department. Le ala wo o mai le alora la poloa i atu ya Solomon. Malenu. I le whainga o le malu i le fina ngalo i le atua. So wole ke koe fia pa ia lai le sa e tā ua pasta foi le i tae au tasi lea tae au fai tau lia i le tala wha solo pitu i le nofua inga tangata leo tavita lea ua sila fia umai e tātou le au fai tau tuspa ia mai la tau e fia e fai tau tala wha solo pitu o le malo i sara elu o le afionga le atua na e manino ele faia e tā vita le malu le anga o le tangata ua whaamalini toto o le tangata ua faitaua le alawa saungi lo tā vita e poloa ia Solomon malinu whainga o le malu al me mua la le whaita malu mua fa potu pela na ta o le upu mua le sa mo le fonga o tupu o soi amen amen o soi ma lo no
whaalongolongo mai e ia tea. Sai lo loto e whaia se whale e tūma waile ato la au o le whea ngainga i owa. O le me tū wai a ao lo tātou atua. Na uma fo'i, na u saunge whai. Lea la, a ua whita lai mai le atua ia tea. Tā vita e te le whaia se whale mo loo i ngoa. A wā oi o le tangata whaitaua. O oi o le tangata ua e wha malingi ina le toto. O oi o le tangata ua toto lima. Ia, lea le maninoa. A fualai i le tae au lea e pei o na tato whaaso. Leo ingo lea le wha upuina o le tae au lea lo sunga pasta. Se pei o se tae au huile le e pui pui ai ma lipa pui ai ia leu whaukanga a tumua ma pui. Pei o se tae au whapea e pui pui ai pui pui. Wā fua i Pēta whaalongolongo i la unga tu la whale sa mua. Ia. O le tele o le tae au. Tae au manino. O le tae au tutua. Ia, o le tae au na i saua. Mene. O le tae au na i samana. A fuala i tatou mtau pule. O le tae au na i Jerusalema. Wa le whapoto e tā vita le nu. Ma Solomon. Ma ona usu. I to tonu o Jerusalema. Le whai mai. O whapoto ina e tā vita. O ali i o Israelu i Jerusalem. O le wingo le tae au lea. E le o le tae au na i saua ma samana. E le o le tae au na i ulumatotu. E le o le tae au na i sinavi. A o le tae au na i Jerusalem. Amen. O le tae au le ua polo a e toi le tupu. Amen. I a Solomon. Malona nu. I le whainga o le malu i le mea i fina ngalo i aile atua. Palu manino. Leo whetalai mai le atua ia tāvita. Tāvita. Te le whaia se whale moa. Amen. Wa oil tangata whaitaua. Oil tangata e toto lima. Ma ngai ala le mea le ali pasta. E leo se tae au nei tu moa. Kasi al tae au. Tae au nei Jerusalema. Tae au nei Jerusalema. Amen. O le manga i o le mea pasta. Sa ka kilkilo a fo ye sa tau ye ni fisu ya ingol por kalame pe fo en sa tala no ai a o to va ya to e fo le ya la me la fisu ya le alu pe o mata a me ye te va ye e cerca o pas no mo vingol tae au le tae au ku ko o ka vika i le le fono ali ummo Israel amen kai pe yo po to inanga e pata to falongolongo le i o tae au nei a sa fotu la whai ma to o fui fatu. Amen. E ngangang kua ka vika nunga. Ia o le tae au nei o le tae au tā vita na Jerusalema. Palongolongo mai a. O usoi. O usoi. O le mea lea sa i lo loto. Ia pe o sa ua au lea toi. Fono whaapi atu le vaenga le sa e sa unoi ai. Amen. E le i ai angi koe whaalau te leina e tā vita le me. Asi al kai au umau. Ia leanga le ua poto ali umau Israel. Ia o tupu o li i taito o tasi ma li i taito o afe. Ia o au na le tupu na leo i le lafu. O au na sili maona tali. Ma le au malu losi. Ia ngala whai pingi a le i tae au leo. E le so onga... E le so onga ngofo ia e... Ngau kai ai. Ia. Ngau kai la vai leo iai le afo le to tele nu. Ngau kai ia vaenga. Amen. E iai i. Ongo le tā ua le tai au. O le me mua. Le lupe koe o le toi tai au leo tā vita. E le oiloa tātou e la kou temi lea. O makua ka vika. Ai o le siva me e tā ua i le tai au lea. O le afo i o le wa fai wi u le no fo inga ta vita u fai wi u fo ilanga vala awina lona vala awina ma tau ni o le vala awina ta vita is to lead the people e au mai le tangata mai i mea o lo kele i kaua e a mai te tonu o Jerusalema Amen.
O kai ole mana oile tua ia tavita. Langa a e koe fo inge ko a toe fa solo tua pasta. Ele fa ngofie. Ele fa ngofie le men sa o tavita. Amen. Makaule fo fa mele tua ia Samuel so well. Amen. So well o ia Yese. Ia. Ia Yese vai ka mai fa pu ko anga ka ia. O te fa ilo ia te oil tam. Ia nga fa ilo ele tua ia Samuel kam. Al kamalea. E tamalea le tala na. Amen. E tamalea le kula. Ia le tua. Ai o mai ilm ta o sumar fitu o le tusi lava le. Le nga lai onga fai e tavita tala. Fai mai tavita ia natano. Natano. Le o ke ngufu o fale arasi. Ia. Ai vai atula au fenga inga le tu. Amen. Ula le ngufu o fale ie e pui. Pe tau se fale pui. Awa o le fale lai pui. Ia le tua. Onga o ile nga mata mai ai. Makaulia foi oi. Fai mai na tano ia tavita. Tavita. E pule a oi. Ia o le mai mga kufo o na tano ia. Ai inga ua fai loe le tua ia na tano. Fai mai le tua ia na tano. Alu ia tavita. Fai ia tavita. O a una au maia oe i le lotoa ma moe. Amen. Na e muli ma moe. Ina ia e tai i lo nuu o Israel. O le kai inga lea ka vika. O le tai inga lava lea ta vita. O a mea uma o lo tatou whaitau i le tala o le tusi o nofo inga tu. O mea umanga uie ta vita. Good or bad o mea umana uie ta vita. Amen. Se io o mai le taimi o mai atola au le metu mau. Nanga o le manga o nganga ka vika. O le mele la fail me metu mau. Amen. Ia le tua. Famele ia natano. E kere faia. O ia, famele natano ia ta vita. Famele kua. Ngalanga o mai o mai le pamamoi. E ke kai ilonga nu. E te tai ilonga nu. Amen. Na e muli i mamoi. Ina ia e tai ia Israel. Amen. Ka ua ia le upu tai. Tau te follow ai lava le upu lea tai. Il kako mata upu lea. Il tato tusi lea. Aisea. Langa it's all about leadership. O le constructing our leadership. O le faufauinga o le malo. O mea umai sai iai umakavika. And this is the day le ua kola i e tavita le mea. O le mea mua. Ka ua ia pasa. Mai ka vika uso. Ia ka ko ngai ka le uso ia o Samoa. Ia it means your blood. Fo le SS a Samoa. Le fa mai ka uso ia o Israel. Malung failo mai ia tavita. U failo. O failo le ta vita le mea sai longa loko. Le o mang failo ka vika. Ai fa mai le tua. E ke le faia. Hallelujah. Ke le faia. Langa o tangata taua. O tangata fai taua o e fa maling toto. O fisili. Masila fia le tua nele. Yes. Masila fia le tua. Ele fai ta vita se mamalu. Ai sea. Langa lawa tofi le tua ta vita fai matai. O la me fai tai. E kau. Ele isi le fia le tua na me ngasi le fia le tua. E tau tanga tai. Pe o kavika. Amen. Ele la kavika kuku a kau ngaka. Hallelujah. And na feta la ele tua. Yeah. Na au maia na au maia oe maile pa mamoe lotoa mamoe. Ina ia faia oe ina ia e tai ilo unuu o Israel. Sila fia leile tua e fa maling toto ata vita. Amen. Langa o iol tai. Praise God. Amen. Ele ilo la ka vika mea. Awa le ufal muna o ata vita. Awa uma ona sila fia ele tua. Amen. But the motive inside David's soul. Salilei. Yeah.
sa le lei. Wa le lei o le mauti lai a tawita. Ai, na sila fia le ta vita e le tua. E le fia ka vika le mai. Ai sia, e se fo langa ia calling. A le wai loi i. Langa fo fa mai o Solomon o tangata e file mu. O le file mu no. Amen. Mai le ele kua e manga o sikanga ka file mu fa ia mama. It's peaceful. Hallelujah. E ele peace o le tua. O le mea ngai le ilo e ta vita. Ai o le suggestion o ta vita ma le mana o ta vita. Sa le lei. Sa le lei o wala wa ai le mea ya. E le lei e te tau na whai. Ngofo akua o ilo whale arasi aia. Ala le tu mai o le atola au o le whanai ngā le atua te tonu o le whale ie. Ia, ai o le whainga kanga o sa walinga ta vita. Mai le pāmamoe. E sau i le tai au le wo iai. Amene. Fa mai lai o fai upo fa pasta. Ele ngata o filfilia ta vita mai ainga a toa o nouso. Ai, o filfilia fo ilona ainga mai le tu ainga a toa. Praise God. Oi, o sai uka. Amen. Ele ngata, wa fa mangianga ya ta vita. Ele ngata o filfili ta vita. E ese. Wa o filfili le tua. Po Samuel fo. Ai, o filfili mai le ainga o ta vita mai to tonu o le saiu ta. O se mema walunga kelele me apa. Kusa le o si i lunga le ainga o ta vita. Ele ngata sau pa. Ai o longa ia ainga. Praise the Lord. Amen. Fa mai le o mkwa ma ngai ale. Ai ole fai upu e lima pastanku wa koina ia se. Sau sosuan. O le tāua ia tia ua fai upu e lima. Fai mai fai upu e lima. Fai upu e lima. Ua filifilia fo i Solomona lo ua atali, ai o ua atali uma. E nofo ai i le nofo ali i o le malo o le li. E pule ia Israel. Amen. O le tāua o le upu le ata vita. Mo le responsibility. O le taitai. E iai langa matawhai oi. E iai responsibility so se taitai lava e tofia se mea. Po le alava se mea e tofia i oi. I to tonu fo i o le ngā luenga o e ngā lua i le atua. E iai au matawhai oi po au responsibilities. Amen. E le whape tofi o te taina e mwhanofola. Langa i le ola i whatua tua. Amen. Amen. E o le tofia ina e tā vita o Solomona e tūla e mai pēa uma ia. Na whai i lunga i le principle a le atua. Amen. Na whai i le vai e tā vita i le faithfulness ma le obedience. O ingang whai uma tā vita. E whai i lunga o le obedience longo winga ka le sky. On ka sky ya. Tangata foi le ya. E fatua tua, faithfulness. Amen. Amen. So o to finga fai ta to pe to fia ta to ni ta i aua ngi fe fai to finga aua ni to fia ile I lo. Aua ngi to fia o lau kama. O to finga ia le tale no altus pa ia to finga biblical e tau biblical principles. E vai il fatu tu o tangata e vai ilustra o tangata e vai le nga va al tangata. Amen. Ma nga ia fai una ka vikan fai en ko finga. Ma ka ulia nga structural malu o ta vita nga structainga. A le o ko ku ka vika I e fai unga ia. Le fo o ko fai ian fai unga. Ai base I lunga o biblical principles. Tangata taita. Pastor? I ele tua. O le manaia I o le vaenga le wai e moni o le wa umona polo ai atu tavi tama whai lo ia Solomona ma le nuu. I lumo le whala potopotong. E na te le whai al whali. Ua filifilia ele atua lona tali o Solomona e whai al whali.
Lea la na whailoa mai e tāwita. Leanga o le mea lea sa sailo uloto. O le mea lea sai le loto tāwita ma ona upu fo i e lumo le whaapotopotonga. Sailo uloto e whaia se whale e tū mauaili. Kai pe o le mea lea sai tā ua o le mauti. O le mea sai le loto o tāwita. E whai se whale e tū o le atola au o le whiangainga i opa. Make sense. O le mea e tū ai a au le tātou atua. Lea laua, na oma foi ona saungi e whai. Ai whetalai me no ma lea tua i a tāwita. So o le mānai ai o le mele sa e saunoa i ma i lunga i whawhai pule e wha. Le whi mai tāwita na fili au. E iova lea tua. O Israelu ai le ainga uma o tama e whai matupu o Israelu e whaavavau. Amen. E whaavavau ala no fo inga tāwita. Ai na te le whaia le whale e tua le atola au o le tua. E na te le whaia le malu o le tua. Amen. Leo whai melo lai o tāwita. A ua whetalai mai le atua i atea. E te le whaia se whale mo lo i ngoa. I on tā o mai lo le i lalo i le whai upu le lima. Ale mānai ai o le au mainga e tāwita ma le tala ina mai e tāwita o le mea lea. Na fili au e le atua e whai ma taita. Pa le o tāwha ngā le upu le o le taita. O le leader. I le ainga lava o lo tama e whai matupu o Israel e whavau. A wawa filifilia yuta e whai mali. O le tu ainga la le sa o tāwita. O le tu ainga o yuta. Ua filifilia le ainga o lo tama i le ainga o yuta. Ma ua fina ngalo mai a tiao. I atali o lo tama e whai matupu o Israel. Amen. Mana. Le ala ma vai a tāwita tu lai mai lo na atali. Ma vai a tu leo le sio na atali. Tu lai usai alu wale a. Iyo le fai mai ia tāwita i ma ua fina ngalo mai a tali umalo tama e whai matupu o Israel. Amen. E nofo i whia. I le nofo ali i o le mālo i oba e pule ia Israel. Le ise le fo e pule sa whai tau. Amen. So le matango whia la o le manino i o le whapea la le whai a tāwita le manu. Ngā ve se ai leo tāwita mani nofo. Na filifilia o e le atua. E whai mataita. Amen. E whai matupu o Israel e o i le whaavava. Amen. Amen. So o le mana ia la o le mele sa e whaaso ai pasta. E whaapei o na filifili e le atua tāwita. E whaapei o na filifili e le atua o Solomona lona atali. Amen. E ui o tāwita ua totolima. E ui o tāwita o tangata whaitau. Aina ia filifili fo i Solomona e nofo le. Amen. Nofo inga. So o se mea matautia te le mea lea. Le anga o le matango fio le mea lea. O le anga filifili e le tua le tangata ma le tangata e nofo i lona maro. E whai matupu. Amen. Amen. E le whaapea tāwita Solomona sauni mai o e la whai matupu. Amen. E whaapea na filifilia e le atua o tāwita. Na filifili fo i e le atua Solomona e whai matupu. Amen. Malu tangata le e whai al whale to o le atola au o le atua. Amen. O le whai upoe ono pasta. O le mangai a ia. So mai whai upoe ono. Ua whetalai mai foi o ia i a tiao. O Solomona lo ua tali e whaia e ia lo whale. Ma o uloto a ua filifilia o ia e au e whai ma ua tali. O au foi e whai ma ona tama. Alleluia. Oka se mangai o nei. Uso le ua si mai i. Wa iai le mea ua si mai i onga o whetalainga. Kauria o whetalainga le atua. E whekalai leo le atua, it's a promise. Whai mai la ia, leo wa whaai loa leo stai o tāwita i le appointment Solomon. Leo whaai loa i, wa le se pule a kawika i whainga whale. Amen. Amen. O lea ua whai
e le atua le whai unga. O Solomona e whaia lona whale whatafa. Amen. O le whaia la e Solomona o le malu o se appointment fo le na whaia e le atua. Nga fili fo i le atua e whaia Solomona ma ona atali e whai fo i o ia ma ona tama. Amen. Whai mai na whaia e le atua nga fili fo i le atua e whai Solomona ma ona atali. O le kua unga. Amen. A whai mai la ia. E whai fo i ai ia le atua ma tamao Solomona. Amen. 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 O lo le ale mele whai lo mai i ia tia pastor. O lo whai lo mai i. O le tua tamao le tua le alo le tua le ngang pa ia is divine. The council lea ale toltas pa ia. E divine. Longa winga, o le appointment lea nga whai e le tua. Is divine. Ua le mawhaia i le usitai ma le whaatua wha le taitai. Onga overrule. Yeah. Moni, mawha maoni pastor. Ua le mawhaia i le usitai ma le faith wha le taitai. Pe ka vika o kaikai. Onga overrule lea. Le divine appointment. There's two different things. Pastor. E lua e se senga mea ia. E fiua la ka kauska imol nga ka a fikalai lo letu. Ia. E overrule uma mea. Peo i le mele la ua overrule uma mele i le fitalai nga le tua. Ai sea. Anga ile mea nga o ile tua. E fai ta vita. I le fai upe fitu pasta. Ia o se le songa mai i le mele le fai upe lima e ono pasta. Ia. Ia tato i loa le se senga o mea. Ia tato i loa le divine tūlanga na whai le tua mea. Ia tato i loa e le sili a kuere kako pule ma le tato u whatua tua e le sili a tuai. E sili mea la fitala i le tua ma mana o i le tua. Amen. Whatever God is appointing. Po a ia whamai o aue kai ka il mele. Po overrule. Amen. So, e lea se ngamba. Mga luenga fo i. E saulol CEO. Fai se kongu lele a po ia ulai kaika. E overrule ia inga. Ile fai upo e fitu. Fai mai leu fautua ta vita ia Solomona. Ile mea na fetalai aile tua ia ta vita. O te fatu mawina lona malo e whaavavau. Pe whaamalo si e whai a polo inga ma whaamsinonga. Ia. Ile whai upu mai fitu. Whai mai whitawina. Ua whautua, o leo ua whautua la ia tā vita. Ia. Ai sea, e ta tau o na whautua tā vita. E iai conditions o mea. E iai me o ai ainga. Whai mai le tua. Whai mai ka vika, ia Solomona. I le mea na whetalai ei le tua ia tā vita. O te whatu mawina lo na malo. Whai mai le tua ia tā vita o lo wakari. O ke whatu mawina lo na malo. Amine. E whaavavau. Pe a whaamalosi e whai a polo inga. Ma u whaamsinonga. Conditions. Amen. Conditions. Ia la wei male ia inga. E wei male. Amen. Me whapenga, pastor. E whapenga. E kaunga fua whapenga he tātou. Amen. So se mea lava e whai le tua e divine. Whatever God does is divine. Nanga wheme sa wai. E sau mai le divinity. E sau mai i le ai ngā tua. Sau le tua. Praise the Lord. Amen. So se mea e whai le tua. Polo inga le tua. Pole ar me whamei le tua. E divine. And when something is divine, we have to be careful. Amen. E kakau o na tātou whaitete. E la se ngama tu la whono. E divine. A mai tu la whono a ka kosoli. E peila me le uwhai e ia le tua ia tā vita whai aku lau akari.
o te wha tu mawina lo na malo e wha vau pe a wha malo se whai au polo inga Amen. ma le a ma whai wha misinonga tonu Ia. ke le lolangi me le wha misinonga le whai corrupt Ia. ele o tonu o lai whai wha misinonga Mm. but a lot of them ele tonu Amen. pastor Moni ma whamaoni pastor. Ole vaenga le ua. Mo mamafa mai il vaenga le upule fitusa e saungo i pastor. Ole upule i pe a fai. Pe a fai na te whamalosi e fai au polo inga. Ma au whamasinonga. E pei o na fai i le aso nei. amen Kai pei ala le whai unga nga fai e le tuia tawita. Malana whai unga na whai a Solomon. Yeah. Aol mana ia i ole, paenga lina e sau noa i pasta. Ole appointment ale wali ia. It's divine. Yeah. So as us, if I pena umai tato, when God appoints us, Yeah. it's a divine appointment. O tō whinga pa ia. Amen. Po whea la ka kuke, whelava sa i soloi. Amen. E le alu eselea. Amen. Le divine, divine appointment. E vai e mai le toia tawita. Na fili a oi. E whai matupu. Amen. Le ainga o Israel e whavau. But, e te le whai al whali. Ai pei ala melo tupu i. O te whatu mauina fo ilona mā lo e whavavau. O ailea. O lo Solomona lona tali. Pe a whai. Na te wha malo se whai au polo a inga. Ma o wha masinonga. O le mana ia la o le. O le whatonunga le o mai i le polo a inga. Polo a inga i ova mai a tawita. E ta watu ia Solomona lona tali. Malinu. Moreover, I will establish his kingdom forever. Yeah. But be careful to seek out all the commandments of the Lord. So e lua lau, pe a whai. O le seek out, mal be careful. Yeah. Yeah. Pe a whai na te wha mā losi. E whai a polo inga, mau wha masinonga e wha wawau. Amen. E pei o na whai le aso nei. Amen. So e tā ua te le la le wala uina Solomon. Yes. It's a divine appointment, divine calling. Le la manino, malenga whalo. Ole. Yeah, we gotta be careful, pastor. Iyo. Ole ala ufa, le la fa tutu e ia tavita ile nu. Fai mai fai pe val. Ole nei o te fai atu ia te o to iluma o Israel. Ole fa putonga le ali. O fa fonga mai fo ile. La fa fonga mai le tua. Ia o to tausi masa ili i polo inga ale li. Amen. Lo o to watua ina ia fai pe mo o to le nei nu le lei. Amen. Amen. E pe falling mai fo ile le pasta. It's the same scenario. Amen. It's the same scenario. O le concept fo ile ua fai le tua i le ngu. Yeah. Le ua bleed ka vika le ngu. Le ua fai i ta vita vai oko. E ka kau o ngā kou sa ili. Taus. Fai tau te mana na o le nuu lea. Nuu le leile a lefa me le tuba. E te tau on tau sa ili polo inga Ale li ilo o tau tua ina ia fai pe o tau maa. Nuu le lei. Mo o tau le nei nuu le lei. Amen. Ina atu matofi mo wa o tau whanau e whaavavau. Pe a ma vai atu o tau. Ma vai ke leo ngā promise. E tau te tausi tūla whono ina ia whai ei pe o tau ma no fwere nuu le lei. Ma ia matofi mo a o tau whanau. Yeah. Mai waku foi tofi ia o tau whanau e whaavavau. Pe a ma vai atu o tau. Leo ua ngai trese tā vita le no.
Wa umang address tavita le nu. Ale pe wa appeal tavita ile nu. Amen. Ai sea, ole appeal tavita. E fai e tavita vai. Sa ili polo inga umale ali. Lo o tō tua. Momua. Ina ia fai pea mo o tau le nei nu le leiloa. Ma tu atu tofi mo a o tō whanau e whaavavau. Amen. O conditions ia le ufai ile tua. Ia ai. Le nu. I le nu. Ai ole appeal le a tavita. Kusa o kavika. O tangata leo ngal whaukua al mele ufai. Kusa le ngata leo umana whai tavita ia le nu. A leo appeal ia le nu. Ma ai oko. E lua mea lang mawhamai le tua ia tia. Whamai le tua. Ia oko sa ili. Sa ili polo inga uma. Ina ia whai ai pea mo o tau le nei nu le lei. Hallelujah. Lua. Ia matu watu tofi mo a o tau whanau e whau pe a uma o tau. Ameni. Nonga winga ia. E ka kau na whai keke. E te tau ona whai le nu le mea lea. Ai. A tatou wa ai ele whai upueiva pasta. Ana mangaia ia le ufa ai u ia solmonga. Le ufa ai u ia solmonga. Le mele wa le tai au le. Whai upueiva. Amen. O le whai upueiva, whamailo na whai tauina. O oe whai Solomonai. Lo uatali. Ia iloa e oe le atua o lo tamaa. Ma au na ia te ia ma le loto atoa. Ma le loto fia au a su e le li i loto o loto uma. Ma ua sila fia ma fau uma e manatu o manatu. A fai e te sa ili atu ia te ia. Ona e mawai lea o ia. Ai a fai e te tuua o ia. Ona tuulafua ina leo oe e ia e whaavavau. Amen. Ko leo mga promise le tua ili na fua inga. E ol whaavavau. O mga promise le tua ia ili na fua inga. Ai, o condition si ale whai lea kua. E fua ia ilea. Leo olau na fua inga e whaavavau. E fua ia i mea ia. E whapenga fu tātou. E whapenga fu tātou. E ia me te pule ai, e me te leo, e lau pule. Amen. Amen. Nanga o ka koe e iste mi fu i e ki nganga, ai whai al malos. E whapenga fu. O tātou wala wina. E ngā kāka i kai ere tō whinga ua ita ita. Amen. E kaunga e ngofo ina le tō whinga ua umun tō whiai o e ma e whaia mal wha maoni. Pasta, e makunga luenga. O le whainga kā ia pasta. Ai, e le a vea le whainga tā lea. Ma mea o le a au lea a ua le ese. Ia. Au afo. O le hei lau wha moe moe. Ia. O lo iai se mea o lo e wha moe moe iai. O te leo wha moe moe i lo malosi. O te leo wha moe moe i se poko. Ia. Te leo wha moe moe i se si mea. Te leo wha moe moe i te leo ngi mea. Amen. O te wha moe moe i le tua. Langa ieri te mea umai mea ia. O ila la o wha moe moe. Ia. E wha pe ngā fo i tātou Samoa. Ke leo mea whaftai le tua. Ai aua ne ngalo. Stika i le mele wha mele tu spa ia. Ia sa ili. Sa ili pea ma tausi ana polo inga. O kako, kele lo mea. Ngalo loa ia. Kele lo inga ngalo ia tātou mea. Mea e te tauna whai. Le mea sao e te tauna whai. Amene. Ai te loe. E le tu mau ai pea mea. Ia. Aka ko vai lalulangi mele o ia. O kau le pole ingi mea fo ia ngā pōmea kau si alo ka ai ngā pas. Ia. Ma sa iri le tua. O kau le pole kele ngi wealth. Nanga e wa ese le lalulangi. Wa sui le lalulangi. Amen. Peila al mea lea. Le ufa ai u ia Solomona. Fai mai Solomona e lo watali. Ia e loe o ele tua o lo tama.
ma au na ia te ia ma le poto atua ma le loto fia. Aua e su e ia loto ka ua ke le loto tangata basta. Nga solo ia le loto tangata. E pula nga kai longa loko. Amen. Amen. Ora nga mele o pula le atua. Sa ole lei. Ole famela i fai ungal fai taunga o loto uma ma ua sila fia o mafau uma o manatu sila fia le tua mafau uma e o i manatu ma e te saili atu ia te ia ona e maua i le o ia ai a fai e ke le tu a fai e te tu o ia ona tu lafo ina le o oe e ia e fa vau a fai la o kako tatou o ese mo le tua ia e fa vau le mele fa me tu spa ia fa mai fa vau fa mai le tua o te tu la fo ina le o oe e o le fa vau sa mo o le te milini o te tau on tatou apa e fa masani le tu spa ia wa ese fo ile vai tau le ne o tatou ia amene o le ase le songa mo oi i le vaenga pasta o au na ile tua e fai te fia au na ile tua e tatau ona e malama mai loa le tua mo oe ina ia e au na ile tua e tatau ona e malama mai loa le tua aua e te au na ile tua folele nga le halua le lotu aisea hanga ele oilo o ile tua Amen. o le au na le mana o ile tua ia e malama ia te ia ma e ia e ilo le ia you must get to know God. Praise the Lord. O fai mai ai ke alu loku ai te le fa masani le tua e le se winga Amen. ele me se winga pasta isso me que se chama de lá Hallelujah. Ole matua I matango fia ole mele wa o polo I mai ile tua ia tavita ta watu ya Solomona. Ole wa uia vai ole o emphasize tavita I me ta ul commitment. Ja. Le ale wingol tala fai mai ia tavita ya Solomona. E peio nei fa soa. Ia I loe o ele atua o lauta ma. Know the God of your father. Ia e tausi ana polo inga. Ma ia o tau sa ili atu ana polo inga. Amen. Peila nei sau noa kusol condition le o le folanga. Ja. Serve him with a loyal heart and with a willing mind. Ia e auna ia te ia ma le loto atoa, ma le loto fia. Ja. Walanga o le mea lea, a wae su e ova o loto uma, ma ua sila fia o mafau uma o manatu. Ja. A faila e te sa ili atu ia te ia Solomona, ona e maua lea o ia. Amen. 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 If you serve him with a willing mind, with a loyal heart, and seek him, he will be found. Ja. Amen. If you forsake him, he will cast you off forever. Amen. Nai manino. Ja. Ai a fai e te tu ua o ia, o na tu lafo e ina leo oe e ia e whaavavau. Amen. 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 So it's very clear. So pele wingola u ia so e fono whapi atu vaenga. O leo ua emphasize e ta vita ia Solomona. E ta ua te le meka o commitment na li Solomona. Ja. O leo ua au mai le polo a inga. Ia I loe oe le atua o lauta ma. Ia e au auna ia te ia ma le loto atoa
ma le loto fia ai sea le ngai pau ale o le me so e le atua ia o le loto amen amen e sila fia e le atua mafau mo manatu a fai e te sa ili atu ia te ia ona e maua lea vai e fai ngofio le principle la a fai e te le sa ili ia ona tu la fo ina leo o e ia e whaavavau amen so a basic comparison Yeah. for ilili Yeah. ai sa ili te maua ai tu la fo ina o ia e te le maua amen e tu la fo ina oi e tu la foina lona winga e manino ia o le songa i le mea e te tau a fai e te mana o e le tu la foina o e le atua e te tau ona e au na iai ma le loto amen ma lea loto atua ma le loto fia o le mangingo ia e lea se senga ma le mea lea a fai mo oe ina ia e au na i le atua e te tau ona tā malama mai loa le le atua e le mawhaina e au na i le atua pe a e le malama i le atua amen a o ngeinga e malama i le matango fio le atua e suitia o ele a le au nanga ai sea a fo i le ua e malama malama i le atua o inga fo e loa i o ele atua e fai e le atua va venga ia te oi e le fa pe ai o mata ini va venga e sa ai ele kai mi ke ia o tupu mea amen pe a fai nga wa e alu le atua maloloto atoa au na maloloto atoa ma le loto fia ia e ele winga le upu loto fia ai se me au na maloloto fia langa ele si au langa ele fia le loto e ele si au langa ele fia le loto e fai a o evacua mea o le ise o nga evacua ise langa ele fia le loto amini vai le manino i o tuspa ia loto atoa malea ma le loto fia ai lai fai a Solomon and he's going to be the king amen kau kia praise ole fai upo sifuru vai ngal paua i o fai upo ka kusili pas ia onga o ilo le ia ikua ko se furu mal sumal tasi fai mai ole nei ia oe awa ua filifilia oe ele li i te fai ale fale e fai mamalu mua o kala le a tavita leu fai a Solomon fai mai sol ia tavita ole nei ia oe awa ua filifilia oe ele atua e te fai ale fale e fai mamalu mua ia e fa malos a fai belo malua ma fai ma ia fai amen e folinga mai ua o le ua lu i e tavita i ai ia longa kali ai sea ua le ise taimi amen ua le ise taimi le la ngofo ka vika ia Solomona awanga umalonga fai kala le a tavita ave lo le blueprint i ai ave lo le plan i a Solomona amen ua le la ise taimi le ala ua makanga fai ka vika i ai vai oi Solomona e ole nei ia oe awa ua filifilia oe eleli i te fai ale fale e fai malman amen divine again ua filifili e fai lea malman fai mai lola ia ka vika Solomona fa malosi ma ia faia ma le winga fau le fale ia uma amen hallelujah la se le songa mo ta tole vai na pe folinga mai o le ua luia e ta vita le loto ai ia o Solomon e po o se fa malosi foi amen encourage e ai vai atu se tangata fo le kau fa vai i lo wa ngoa encourage fa malosi ai se po le ale te le nga luenga ai a mai le tuel manus ia oi pe a willing e fai fina ngalo amen e a mai le tuel manus ia oi amen
O le fesili. Ai sea, aua walanga fai tavita whape iai, aua wailoa e tavita, le ke le o le ngaluenga. Ia le. Ke le o le ngaluenga. Hei, anga o ka makiki. Amen. Le langa encourage ai le e tavita, ma wha malosi iai ia solmonga wha malosi, ma tavita. Nga filifilia oe eleli e te whai al malu. So, be courageous. Be courageous. Leo makua ko ako iai upua tavita sionga kari. Amen. Famele o tavita. Build it. Fau mamaru. E whapenga fu tatou. Aua tatou te whaatamala i le whilwhilinga le atua ia oe. Hallelujah. Le songa ka ole mo kako. Aua te whaatamala i le whilwhilinga. Whai wa whilwhili o e lau whaiwhi au. I se tofinga. Aua te whaatamala ai. Ai vai aku se me whainga ka. Whai mai ia tavita. Whaamalosi. Be courageous. Whaamalosi. A e whaalangolango la i le atua. E mawhai. Amen. Amen. Whapenga tatou. Ai aua kako ke whaalangolango i lea. I lo tatou malosi. E whai e ngā luenga ua tofia, pa ua whilwhili ai oe. Amen. I le whai upa suma tasi pasta. Ea, ke ise mek whipa i ele, me lea. I le whai upa suma tasi. Fa mai ona avatu ai le tavita ia Solomona lona talii. O le whaatusa o whapaulonga maona fale. Mana mea uma e tuu ai oa. Maona potu i lunga, maona potu i titonu, ma le fale o le nafua o le alofa. Amen. Lea la ua ku e ka vika lea. Oye, e tavita le plano ngā luenga iai. Ia Solomona. Amen. Le ua ku iai esea, wa uma taimi. Wa uma taimi, wa o taimi ia, e whau e man. O le illustration o le whale. O loo whaamanatu iai e tavita le taina o le nuu. E tusa ma le a. E tusa ma le tulafunu. Ia. O le whaamangaku iai e tavita. E whaapea fo tatou. E too many of us kakoi breaking le loa. E o lava i tofinga e mai i tatou. E ile teimi tatou te breaking ai le tofinga. For your own good. Amen. Aisea. E le o tāua ia o le tofinga. O la ufau tuanga pasta. Ia wa e se tofinga whapea e mai e te iloa e kauanga e whai atu lea. Tatau. Tanga a tofia o e le tangata. E tatau na e wha maoni le tofinga oi. You must be honest with yourself. Aua ke whai tau mate. Amen. E ei teimi, e whainga ka aile mea o la fo e tofo o i le tua. Amen. E whainga tā o na la e tofo o i le tua. E ei fo i le teimi, e te nofo ai ma fosi le mea i lo malosi ma lo poto ma lo iloa. Ai ngalo o na e fasili le tua. O le kele ngā kako. Pasta e ke whiapa iei a leo ngata o wha umar ka o whai upo e sfulma lua le sfulma walu pasta. O lo tala noa i mea umalawa na tā pena e tā vita mole manumalu. Amen. Sfulma le lua le sfulma walu. O mea umalawa na tā pena e tā vita o aulo, o a rio, o tenari, o mea uma o siliva, o mea uma o laupapa, o a rasi, o mea uma whapenga, ua uma o na tā pena e tā vita. O le mea nā, lai tala noa i le sfulma lua le sfulma walu. A le sfulma le iwa,
Fai mai tawita, ua whapea atu tawita, o mea umai ana whaalia mai le tusi mai le a ao le li. Na ia tia, o ngā luenga uma o ile nei whatusa. Le ua kalangoa ile mea le ua ave iai, ia Solomona. Fai mai le i kawika e Solomona. O mea uma ia na whaalia mai ile tusi mai le a ao o le li. Na ia tia. Si a au le ri le fai mal pasta o ngā luenga uma o i le nei whatusa o mea uma i an kusi le au le tua lea le kongu uma lea o le whatusa o lo tala noa i le tāua o lousa ili i le tua malana ta inga ma le usitai e whaia lona finangalo le wale yunga kusi le tua mea uma ia ale fai mai tusi pai fai mai o mea uma ia na whaalia mai i le tusi mai i le aao o le atua na ia tia le sa ia kia winga sa ia ka vikai all the time o ngā luenga uma o i le nei whatusa le lau ave ia Solomona whakei Solomona o mea uma ngai konga o mea ngā mai tusi mai le au le atua. Le sa ia kia. Kangola ia whain ngā luenga le kala ngoe lea. Tā ua o lau sa ili i le atua. Amen. Sa ili ka vika i le kua. Whaasingo i le kua. Amen. Ma lea, malan ta inga ma le usta i whai al fina ngalo le atua. Amen. O le tangata o lo o sara vali ma le atua. E whaapea fo ilo tātou wala wina. Ngā langa wala au tātou, e tātou te sā wali ma le tua. E ise me te fia pa e pasta i le vanga. O le māngai o le vaenga lea. E ui o le o whaatonu atu e tāwita i a Solomona ma le nuu le whainga o le manumai. E ui fo i o mea o whaatonu atu e tāwita i a Solomona ma le nuu. A o le mea lena whetanai mai i le tua i a tāwita. Amen. O le ata lea o le whainga o le manumai. Le lai pēna e sau noa mai le whea pasfulu tasi anga ila le whea pasfulu wale. O le wha atusa o le wha paolonga, o na whale, o mea tu wai oa, o potu i lunga, potu i totonu, o mea tauna iei le whale o le nofo le alofa, o le wha atusa o mea uma, ua maua e ia i le anganga. Ele o confirmation ali o le fai pule sul mala iva le Amen. The Lord made me understand in writing. O mea umana au mai le nganga o le atua. Le fai mai ia tavita i fai pule sul maltas. O le fa atusa fo i leo mea uma ua maua e ia i le nganga. Ele o le loto tavita na fai le fali. Ele o le mea na sau ma le loto tavita le fa atusa o le ato al fali. Amen. O le mea na mai le nganga o le atua. Amen. Ngai fai mei tavita fai sul mala iva. The Lord made me understand in writing by his hand upon me all the words of these plans. Amen. Wale le manga, ya mea uma o loto a o le fale, o potu uma e whaatali o li o ai e tu ai o loa o fale, o loa o whaasaina, a toa mawasenga o le au whaitaulanga masale vi, wai e le manga i o le ata o le fale na o mai whai. Amen. Ia o le mea tua ipu. E au nai ia le au whaitaulanga i le fale. Ia o mea o auro pena e auro mea umalawa. Le maua i whai pule su maltasia mai su malawa. Amen. Amen. Al mea mana ia le iei. O le ata na mai e le tua. Amen. But only by obedience. Only by seeking God. Only by pe el melen tato faso I be careful. Ia tato tausi ma ia tato sa ili I polo inga le tu. Pe fe mita vita I le va inga le sul matas. O mea uma ua maua ya u I le nganga o le tu. Ia mala fa lor pas.
ole mangai ai ole mea pasala ko so o kwa ai pel mea nga so ngoma ai awa e ele me le fa ilo mai ai o lo fa ilo mai ai le lo loto le so ta inga a ta vita ma le tua Yeah. o lo fa ilo mai le lo loto i le avenga o le nganga le mai le tua ia ta vita Amen. amen ele lo loto ile a ile fawina o malu e tu sai ma le plan ale tua Amen. ko ni le plan ale tua o failo mai ai oka o le kwalo roto lava o le maftanga ta vita ma le tua in Hallelujah. spirit Yeah. in spirit e lo uma ka vika me ai le nganga o le tua ki o foi mai ai foi salamu a o foi mai le tua o mo tanga ta vita o le Yeah. tio yesi a foi mai tu sa ma na te fai uma me o te manao Wow. o te manao i ai Amen. Praise God. amen amen no winga a o ngai ina e malama mai le tua o le suama li i o lo Yeah. tau tuspa ia Amen. e te fia tango tuspa ia most of the time me keru out at mafofo a fo le fai pule i e ki ko fia al watu vave le fale e fai kau Yeah. e su e pe a o le taimi e lo loto ai la wa ai le upo le tua ma e i lo le le tua amen i le fai upo luas fulu pasta pa mai o fai atu fo ta vita ia Solomon lo na tali ia fa malosi maloto tele Yeah. ma ia fai ale nei mea au ole fefe au ole matau o le ali i le atua o lo ua tua e ia te oe oia na te le tu ua o oe na te le la fuai fo ia te oe se ia fai wina le fainga o le ngā luenga uma o le fale o le riko amen e se le makau kia a o le kaimi lea ua fai e ta vita upu ia ia Solomona is timeless encouragement e ole makua fautuanga lava ua momomo loko kavika it's his last time to encourage his son Yeah. e lo le kavika longa kari he doesn't know much Yeah. Nela fu le un kwa faukua i kavika fa me kavika ma ai oi ia fa malosi maloto tele ma ia fai le ngai mea fai me le ola on malman au te fefe au ol matau o le ali le tua o lo ua tua e ia te oe oia me kavika o lo ua kua e ia te oe foi na te le tu ua o oe na te le la fuai foi ia te oe se ia fa ai uina le fainga o le ngā luenga uma o le fale o le atua amen o whakuanga le akavika it's special ia kavika ia tawita it's special kei loa i upu o lo tua amen la se le soma mokaka le fuko mai i le sona taua mo tatou be courageous ia e wha malosi po le ale te leo se ngā luenga i te ai atu e whainga tā o mai ka vika e Solomona God will be with you my God your God will be with you amen fai mela i o tā vita i a Solomona au ole fefe au ole mata o lo tua e ia te oe oia na te le tu ua oe na te le la foi ia te oe amen o se reminder lea po le whamanatuina lea aua tātou te whaalangulango ia i tātou mau tātou malos aua e te whaalangulango i lo poto malo i loa malo silfia mai la ia trust i le malosi e au mai e le tua
O le malosi au mai le tua. Trust iai. Amen. Ia le tu. Trust i le malosi au mai le tua, pastor. Aku na wha umaruna ia ka. Amen. Ia le tu. O le ala au te toi fia foki ai luma le mele sa Yeah. mentioninga pastor i le vaenga le a good leader. O le wa. O le wa tu a toa e ta vita ia Solomon. Ia. Lona wha moe moe. Lona loto. Ia umanga whainga luenga. Whapea uma upo mose whai a Joshua. From a great leader. From a great king. E mele i o mose. Whamalos. Ia. Loto teli. Whail fali. Awal fefe. Ua fifi. Amen. Awal mata. Aisea. Leanga o le tua o lautama. O loo ia te oi. Amen. Upu na tawita na whai a Solomona. Ia whai uina le ngaluenga. Ia whai le fale ia uma. Aua lea. Aua e te lafuai. Ia te ia. Awai le tuua oi ova. Na te le lafuai fo ia te oi. Se ia whai uina. Le whainga o le ngaluenga uma. O le fale o Yehova. Le wingala leo o le wa peo toi whana whapia tui vaenga le na isa umoi la matanga o tato pokalami. Mea ato o le loto ato ta vita leo tu ia Solomona. Solomona. Le whato nunga na au mai le tua le ata po le whaatusa le fale i whaile fale. Le wapasi atu ia ta vita. Amen. Whapea uma upo a Mose inga whai a Joshua. Be strong. Be courageous. Be of good courage. And do it. Do not fear. Do not be dismayed. Awal fefe, awal mata. Ma ngai ala le pattern. Ma ngai o le pattern. Le ala wa. Le ua matua i toi au mai ei. Le tā ua foi o le filfili ngai le tua o tā vita. Amen. Awane i tātou tilo le itu. Le ua le whaia tā vita le whale o Yehova. But o le ua whai ko inga me advisor. Amen. E o whai mwhau tua. Ia e wha malosi. Lo a talii, loto tele. Awal fefe. Ia whai uina le whale o le atua. Whale o Yehova. Whai a umana ngaluenga. Awal mata. Aua e te tu ua o ia. Awana te le tu la fo ina oi. Amen. Ia malanga whalo alo pasta. Malo, ia, manatu ole whai pula ne mulmuli pasta. Mai on whai tauina. Whau te fo. O wasenga ole au whai tauranga, masalevi. La tau te whai anga luenga umai le whale o le atua. Ia, wakato malmalama ia na mea. E ia te oe fo i le otale no ia Solomon. E ia te oe fo i mo ngā luenga umalava. O tangata uma e loto i ai. Ngo winga ua mangingo fo i le vahenga o lo kele kanga kai e a fo i whai ngā luenga ma ua pupoto e whai ngā luenga uma o i ngā ka pupoko o li fo i male nu uma e usi tai i au upu le la ua close le a fo i le tula i ta vita le kula i le ua close i no ua uma na whautua le ua whamanatu i e ta vita i a ia Solomon, o iei au salevi ma le au whaitaura. O la tau na e whaia ngā luenga i tutonu o le malu o le atua. I le malama umai ata tau. O le wha manatu e tā vita, ia Solomon, o iei fwoi tangata pupoto, o i la tau ia e whaia le ngā luenga. Au e ke pupole se mea. But, whalangulango i le atua. Just fai o le feelinga e ke sa ili pea i le atua. O wai whape ngā kako. O le a kako me fai. A kako le whalangulango i le atua. We do everything for nothing. Kele o le songale i no titilo i pastor. O lo tala nua i le file mu. I le atua. Langa o le kaimileanga file mu e isa la elu ina ua tu lai mai ai. Ia Solomonga.
o le kaimi kongu ale nga file mu Israel. Nga file mu mai manu au tafa. Oi, o Israel. Amen. O lesi manai o lesi o le humility. Humility o tangata fule le anga manu e wha maulalo. Amen. E le fia maka mua. Hallelujah. Tu ainga pea tatou tua i sesi vaenga. Amen. O le melon kolunga tiutila e pasta. O le usta. Praise God. O le usta. E se ka ua le usta i so se mea. Anga o le usta i le fi mea. Spai. E siri le usta. I lo tauranga. E manino ia. O lesi o le matau i le tua. Fear God. E matau i le tua. E wha maualunga ina o e le tua. O le upu le matau. It's very... E le o se mea fo le wha pe ke whewhe i le tua. Ai ke hawa ia i le tua. Te matau. Amene. Lesi maanga i o lesi mea ngai o le tangata e tai e le nganga. O le spiritual led. Pe ka vika. Amen. O ta vita. O vai le whaelo inga ka vika o le whainga le whale. E whaelo i le nganga. Amen. Amen. O le tangata e spiritual led. O le vaenga lo nono, o le whatutua. Whatutua i le tua. So se mea lava whatutua i ate. Malonga fiku. O lau o nanga. Service. Your service. Amen. Au te whatamala ni mea ngau tofi ai oi. Ai kama whai. Serve ai. Serve ai po le ala wale mea watu ele au na le tua te serve ai. Serve ai. Whai ma le whamaoni. Au ai e na mea tupu ai. E whamamuia le tua i ate oi. Amen. Sa mua o tatu whamalo sile ne fiafi. E foi ona whai atu te mi whano e lea o ia kuatu mi whainga. Ai o tatu mata upu e whapena, fisosoani mai, fisosoani atu, ia a whaifo i woi ai se mea manei o e whafonga mai ia nia fiafia. Vi ia le atua ia o ngā fo i mō lau whafonga mai ne fiafi. Amen. Ai o te masalo sa mua o tatu por kalame lea. E mamoli atu lea ngā ngā o le whaftai i lau whasausaunga le ne fiafi. Manatu lea ua lewa fo i la fiafi o tau na whaiwhai ngā maralonga. Ai le oa whaina, o iei le tua o lo sila fia le tatu ngā luenga le whai. Amen. Ia o le talo mai a tau ma le au na le tua. Ia whapea o na whamanuia le tua e whai ngā malolonga le nei fiafi. Amen. Tau whoga, tula iai, au whai ngā luenga le tua, ai mai se fōi ia paanga masani o ta māma tina mātua le au whai ngā luenga le tua. Ia whamanuia le tua e whai ngā malolonga, ta iatu lo soifua le aswa ta e au pe awhina ngalo iai. Ia e tātou te vi ia le tua, pata e se me ki fia sa moai. Pata tele la. Ia o le atu loa e lau ona le tua e whau mai a tātou se talo. Ia ona tātou malolo ai lea whaftai. Matou te vi ia o elo matou tua. Whai wina le tua le whaasoa wha le nganga le li ie. Amen. Toi wha manatu ai ate i matou le tāua le li ie o polo inga. Ina ia matou tausi. Masa ili e iai e peo na whaatunuina ai. E lau fio ta vita i lona tali o Solomona ma le nuu o Israel. Na ia matou wha malolosi. Matou loto te tele. Ina ia awane ia ile matau ia te i matou. Ma awane o matou tu ua oe. Ia whaata matane mai le langi o matou whaiva. Na ia whai uina ai le tua le ngā luenga ua e vala uina ai i matou. Ta talo ta mali nefi afi. Wha manuia i lo uatunu pele o Samoa. Whamanuia i au na ngā lulue i so se tō vine. Ia whapena le tua o na whai wina o lato whaiva. Ma ia whapena le li. O na sa ili atu i ate oi. Ina ia mātou whaia mea uma i te whina ngalo ia. Ta mā, whamanuia le ngai atu i o maua a inga le ne fiafi. I pui au malu i maua i lungo le ala. Ma si fōi tapo inga si o mātou atu no pele o Samoa. Staimi fo i whata o toto whanga le ne fiafi. Maua se malolonga le lei. Ma ia wha wau pea lau wha malolonga ia te i mātou. To mau ia to ele vi inga nei maso umai o ili wha vau. Ono Yesu. Amene. Amene. Se foi essa moa.
Ile faita uma o le lua fe tau sanga o le alofa Samoa se isisia e ia le fua o le sa o lotonga Alo o le masui sui le faatoto e le nganuenga o lea ua soe nei o se ama Zau o tamo o moonga I le fai zaunga o le luafe zau sanga o le alofa Samoa se isisia e ia le fua o le sa o losonga So yo vae Aia tu inatsuya o elevi inga Male mamalu Awa o oe o le tupu o tupu Le mata isa uwe o mea uma Wapapa tiso ai le meto tisi Ifa amanuyama Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Tīwai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.